jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Ano pa? Ikaw naman. Tapos na si Tata mag-sing. Ikaw naman. Ano sing mo? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Gusto ko yung yung may kulot-kulot. Biyan yung kulot-kulot na kinakanta mo. Mapapaulala sa piling mo. Para lang sa'yo ang kiling-kiling ko. Para lang sa'yo ang kiling-kiling ko. Para lang sa'yo ang kiling-kiling ko. Ay, nako! Ba't naman yan? Ay, naku, ayaw na nga. Hindi tayo magsising. Sige, game na. Ising na. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world, so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, I wonder what... Ano ba yun? Ay, sing na. Again. Ano pa kanta mo? Ayan, jingle bells na! Guitar ko to. Ano sing mo? Sing ka na. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Sing mo. Dun, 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 dun. Twinkle, little star. Dun, dun. Iba naman. Ano sabi mo? Sing ka muna. Kita o kiki mo unto. Amoy papa. Avi, sino may crush kay Itoy? Akasan mo. Lakas mo. Yana! Ano? Crush kay Itoy. Crush pa mo. Baby sister. Baby sister? Ano ba talaga? Baby brother. Paano? Paano ka magkakaroon ng baby brother? Kapag big na yung ano? Ha? Ako. Ano? Lang. Ako baby na. Hindi, anong mangyayari sa tummy ni Mami pag may baby brother na? Sabi na sa'yo ako big na. Yes, big ka na nga, sister ka na nga eh. Di ba ate ka na nga? Ate ka na, di ba? Di ba gusto mo may baby brother? O, paano, saan lalabas si baby brother? Nanay ko. Kita si nanay. Oh, shit! Nanay ko, kita Gosh! si nanay. Ba't ka ba na bubula? Sabi ng anak. Listen muna kay Nong. Jingle bell, tae ni Isabel, nilagay sa papel. Si Nong. Dito ka sa tabi namin. Parang kita tayo tatlo. O, yan na. Dali. Listen mo na. Jingle bells na. 1, 2, 3, go. Jingle bells, jingle bells, jingle all. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Sininong yun? Game na. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all away. Our family is so white. Open sleigh. Hey! Ano pa? Yay! Ano
pa kakantay na. Go. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what up above the world so high, like in the sky. Twinkle, twinkle, Little little star. star, how I wonder what you are. Ganyan go, Alin. Ganyan go, Alin. Rain, go away na. Go. Rain, rain, go away. Ano ba? Happy birthday, happy birthday. Di kurot. Iba na lang, iba na lang. Iba na lang, iba na lang, iba na lang. Soda, soda, pop. Soda, soda, cup na lang. Ay, ito ako, ayoko na. Ay, di ano na lang. Golden, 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 golden. golden, golden, golden. Our Our girl, our girl. Tigading, ha, churing, yeah, yeah, Yung yeah. ilong, yung ilong, yung ilong, yung... Hmm. Ganda ka ba? Ay, Kahati na. dito ka pumupunta ka sa gitna eh. Gilid ka lang, Sige nga, gilid. sige nga. Dali nga, sige nga. Bawa na mo kamay. Tingin, tingin. Andar nga. Andar po. Go! Hawak na kita oh. Ay, sun. Ganda. Wow! Wow! Ilabas siya nina. Anong ginawa niyo kanina sa labas? Ako dawa swimming. Ako dawa rebab. Wow, bawal yun eat, di ba? Kasi it is... Loko! Uy, tumayo ka dyan, tumayo ka. Thank you, Lord, for this gawin mo yung effect. Patay mo. Ano yun? Ano ibig sabihin doon? Ano? Ano yun? Nasa office na? Mabiyahe na. Tapos? Ibig sabihin, RTO na lang? Ay, office na lang? Nag-service na lang? na siguro. Okay, ano pa nito? Dati sa TX sa dati yung kapit. Ano na? Meron po kasi.
TL siya sa dating company. Tapos kaya siya nag-AJP kasi parang agent lang ako dito. Parang Kasi nung ano? Nakakabit kayo, kaya lagi kayo naman nag-work kayo. Nakagawa kayo. Ano? yung magjawa kayo, tapos bigla kayo ng office. Hindi ako today ka na. Hindi pala daw pag wala ID. Kailan? It's fine. Chancho bro. Ano lang eh. Nope. Hindi masyadong traffic.